Kujigwisha mavazi ga banhu, kuji mfano giti lini lili, likaba. Likaba lya nyagosha. Lya nyagosha. Talizitana makaba nyagosha. Sawa sawa. Lili ni lili likaba lya nyagosha ili nili. Lya nyagosha nalyo. Ehe, nilyo itwine ikaba nyagosha. Lya nyagosha ninyo. Ni lili lya matimba ili. Lya matimba. Ehe, lya matimba ili nili. Yo, sawa. Lyandikile hangi acha wivu. Acha wivu. Acha wivu umo lyandikile. Sawa gete. Nsitali guno pyana yaya mapungu aya. Ehe, nsitali ibili yaha. Ehe, amapungu nu gwa kung'wisho yaha. Ini ikaba nyakima ini. Abakima ini yo lulu. Jabakima iji nji ja duhu kusumila mukati iji. Jabakima nhana iji nijo. Jabakima iji nji. Sawa sawa gete. Kwa hiyo, ufundi lulu nwemba alitanwa nani nghana? Ufundi ng'wene lulu alitanwa Tanapa. Tanapa. Ehe, Tanapa. Tanapa ng'wana nani? Tanapa ng'wene lulu ng'wana Gwesu. Ng'wana Gwesu. Ehe. Sawa sawa gete. Tanapa ng'wana Gwesu. Uko gikalaga he? Ko nagikalaga lulu naliho twi Morogoro sehemu jifakala aha. Morogoro sehemu Ifakala. Ehe. Ukupandika. Unipandikaga chalo itanwaga Makondeko. Makondeko. Yani yubelela pye umo ulihayila. Sawa sawa gete. Hana nahe nini, danadana ini ibukile. Danadana lulu ini gete. Danadana jabakima. Sawa ya, sawa. Bagosha mbu jikatwilagwa dukopo. Chene gete. Jini ji jabakima. Sawa sawa. Ehe. Jabakima. Ini nalyo ini lili ikaba lya nyagosha libukile ili. Lya nyagosha, ya, ganshonaga nako, nubebe duhu. Nunene duhu. Sawa sawa gete. Ehe. Ini lili, ni lili. Lizeze ili nili. Lizeze. Lizeze. Imba lyahe? Ini na lya mhingu ili nili. Izunije tu pye nulu matimba utuula usuma size ya kugulu. Utuula ni lya mhingo. Sawa sawa gete. Ehe. Kwano lishilila naho. Ana lishilile lisaje kusawanisha dona kutuula malombo yukuno. Manchechele chechele giki. Manchechele. Sawa. Ini nayo ni lya mhingo ili nili. Lya mhingo. Kubelela duhu munhu. Kubelela munhu mho ubi wako du. Usaka ubi wa ng'wa munhu. Sawa sawa. Ini nayo ni lya mhingo ili nili. Lyandikile ginehe mfano? Aho kusoma na lyandikile lulu, lyandikile Tanapa. Tanapa uyu. Tanapa. Ah, kashina nubebe. Nunene lulu ng'wene yo. Iyo wazunyaga niyo na bana Tanzania. Ehe. Sawa sawa. Ini libukile nili jile kujubiza lisamalaja. Lisamalaja. Ili ni lisamalaja lya kuntwe. Lya kuntwe. Libukile dwana liti na malwa. Sawa. Ehe, ili nalyo ni lili. Lya mhingo ini likaba lya nyagosha. Lya nyagosha. Ehe, ng'wichalyo uyaha. Likwiza lilumanyiwe, lyulumanyiwe lini lilulu ili. Lyubiza limo na limo, giki. Ubelela umunhu. Hama, hama. Hama watagije ni namba ana Tanzania hamo, uyo ahaza gusumilwa. Ngono mtu utajimana ni shule nda, wakwila mabuga oke. Akula tukwishinyaga na mabusalu. Ngano ishule nda. Nakubatagija tu inamba jane. Inamba jane 0692. Ehe. Alafu utuula 68. Ehe. Alafu utuula 95. Alafu utuula 25. Jokamilika. Utuula tiki wandika Tanapa. Kukuchola lupyu muli hai lube usumirwe. Ubebe pye ikale ngwanda upandika. Sawa sawa. Ubelela duhu munhu. Yo, nakabona mazaka ganaya. Uhakunichola tula namba ene unipandika lulu. Sawa sawa gete. Duha twaifakala amakonde kwa giki. Kumukile no niyo. Duhu yakujimilwe. Kashobe witana uli nani na hakwe bana ukubuta. Unene nitana Lubinza. Lubinza. Ng'wana Membe. Lubinza ng'wana Membe. Ng'wizukulu Ngobe kwi chene. Izukulu Ngobe ko. Shole mpanda jisena. Chene gete. Yo.